tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Sel lung liap lo sianin nong huai dia, kamsate vangin takhe takhe cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni, sianuamsa Zogam tua ngong tung pah ding hai banga khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Sel lung liap lo sianin nong huai dia, kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zogam galkap kiciamna. Kei Zogam galkap ah ka kipiakna. Zogam galkap ah ka kipiakna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung hong zui-in, sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam, tua lenna gam nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Sel lung liap lo sianin nong huai dia, kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni, Zogam pal lun ding mi zatan hai banga. Sel lung liap lo sianin nong huai dia, kamsate vangin takhe takhe cin ni. Takhe Zomi, hello, hello, hello. Damte hiam o? Zingsang pha, zingsang pha. Sun pha, nitak pha, nitak pha. Hello, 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 hello. Leitung bupa om Zomite damte hiam o? Shalom, shalom. Kici dih ni guai, shalom. Thupha kipaih dih ni ei. Hello, hello. Khai le, khai le. Ute naute, tuni-in ah ZPCC Fundraising Committee min tawh 1 Million Project nitak 28 veina note tawh kimukhawm kik thei dingin ah Topa in hun pha hong pia ahih manin ah, a masa in ah hun pha hong pia i Topa tungah a masa in ah lungdamna ko hang ei. Tua mah bangin ah leitung bup a om Zomite zingpha, nitakpha, sunpha ci-in ah hih lai mun panin ah hong hopih ung ei. Zingthawh a nuam tek hiam o, mangte a hoih hiam o? Na na share sak vo, na na share sak ziahziah vo. Hih lai-ah Cingboih star 200 hong lut ta ei, ka lei, ka lei, lungdam ei Nu Cingboih. A nuai-ah Khatvung Ngaihte in ah 20 ci ei, ka lei sai, lungdam ei, lungdam ei. Nak nuam luang ei, ZS Khai in ah 20 star hong pia ei. Ka lei, ka lei, ka lei, lungdam ei, lungdam ei. Shalom, shalom, shalom. Na na ci ziahziah lai dih vo. Hih lai-ah Jacob Tung in ah star 500 hong ci suk leuleu ei, ka lei sai. Nuam ei, nuam ei, ziahziah mai. Shalom, shalom, Tuangno, shalom. Damtek maw Zomi, damtek hiam maw Zomite? Hello, hello, na share sak ziahziah vo le, na share sak ziahziah vo. Na na share sak ziahziah vo. Hello, hello, hello. Tuni takin ah, a laisai hih lai-ah Pa Tha Gin in ah, a laisai star 1000 hong pia suk pah lian ei. October 17, 2024 kici ei, ci ei, 2004 kici ei, ci ei, aw, hi maw? I thulua maw? Nguaite i na na etsak vo. October 17, 2004 kici kha dan hi le kilawm ei. Lian Mung Guite star 20, ka laisai, nuam ei, nuam ei, ziahziah mai. Lungdam mahmah hang ei. Khai le, i online fund zonna ahih bang mai na masa in ah, a ngeina om mah bangin ah i fund, i sum piak nadingte a kidang khat zong om lo. A diakdiakin ah US lam panin ah sum thun nading tawh kibuai thei zel ahih manin, Zelle thun nading ah email a kikoih hi in ah, tua email ah hong thun leu cin ah direct in ah bank account sung lut hi maw? Tua lo check ahi zongin ah, cash ahi zongin ah hong pia nuamte in ah state tuamtuam a i palaite, i tangmite tungah kipia thei maw? Tua khat mangngilh kei ni. YouTube channel zong na na hawhsak vo guai, YouTube channel ah zong na na hawhsak vo. Star hong pek ziahziahte lungdam mahmah ei. I GoFundMe zong mangngilh kei ni guai, i GoFundMe zong a 10000 a sim a om to ta hiam o, na na etsak dih vo. GoFundMe zong thang a huai to semsem. 1 million project, 1 million project, nasia takin ah thang a huai to semsem. I ZNV Corp ah zong hong lut ziahziah vo. 1 million project a hong pia khempeuh hong kilut, hong kithun to ziahziah dih hi. Makaite khat peuhpeuh in hong hopih a le na information kicing takin ah email ahi zong, na khualui ahi zongin ah, na phone number ahi zongin ah na na piaksak un la, ZNV Corp ah hong kithun to dih hi. 1 million project a hong kihel khempeuh maw? Tua dingin ah Zogam galkapte i panpih theih bangbangin ah i panpih nadingin ah kitangsam fund a kaikhawmkhawm hi hang ei. Tuni-in ah star hong piate zong tawm ci loin ah, teng kigawm toto leh a tul a sim mang pha to ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang ei. Hi in ah online fund zon bek hi loin ah i theihsa mah bangin ah ZNV Corp ah member kikaikhawm in ah tua sungah member lut nading dollar 100, leitung kiu li a om Zomi khempeuh dollar zang khempeuh in ah lut, member lut nading pawl lutna 100. Tua khit ciangin ah khasim in ah 20 ta, dollar 20 ta tawh ama kipangkhawm maw? Tua sungah ZPCC 1 million project sungah hong kihel khempeuh hong kiguang to ding, hong ki-et to ding, hong kithun to ding ahih manin ah hong kithun nai kei khak le zong hih lai-ah committee member te khat peuhpeuh na na hopih un la, suak taktakin ah hih ZNV Corp ah hong lut ziahziah un cih hih lai panin ah Zogam phuh nading, Zogam i lamtoh nadingin ah hong kicial hi. Hih ZNV Corp i cih pen leitung bup ah Zomi Movement le Zogam galkapte a panpih ding kipawlna khat bek a ding ding. Kipawlna i tam ciangin ah thu le la tam, kilemna sangin ah kilem lohna piang thei zaw ahih manin ah tui bangin ah luang khawm ding. Hai khat pan a dawn khawm hi, i dawn khawm hi a cih bangin ah la sungah, tua ahih manin ah sisan khat, unau khat, kikhenkhen, kikaka lo ding, tui banga luang khawm ding cih i lunggulhna le i ngimna hi in ah. Tua ahih manin ah Kawlgam sungah zong makai om, Kawlgam sungah zong ZNV a diakin ah khamtung gam bangah, khuakim ah a om sa maw. Tuate mah tawh nasem khawm, India, Manipur, India, Mizoram sungah hi ta leh, New Delhi hi ta leh, leitung bup ah ZNV Corp a kilut ziahziah hi maw. Tua ahih manin ah hong lut nai lo, 1 million project a piasate zong hong lut ziahziah un cih hong ki-etto ziahziah ding hi cih zong a thakin ah a masa in ah gen nuam hang ei. Hih lai-ah star hong pia ziahziahte lungdam hang ei, lungdam hang ei. Mimal kim, mimal kim, Zogam le Zomi adingin ah Topa'n thupha hong pia semsem hen uh. Tuni tak 1 million project nitak 48 veina hi in ah, nitak online fund i zon zawh, Pawi gal Zogam sung lut a kipan nitak 98 a cing hi ta maw. Tua ahih manin ah nitak 100 hong cing ding ta in ah, zing le thai ah nitak 100 hong cing ding suak ahih manin, zing a thai zong ZPCC makaite zongin ah, Commander in Chief te zongin ah thugenna nasia takin ah hong nei ding maw. Tua zong a lawphuai mahmah thu hih lai mun panin ah hong tangko ung ei. A share nai lo khempeuh na na share sak ziahziah vo guaite. Na na share sak vo, na na share sak vo. Zomite ki-itna ding, kipumkhatna ding le i gam i phuh zawhna ding, i gam i lak zawhna ding, Zogam sungah a kisam lo, namdang, migilo, a ngongtat, tualthatte Zogam sung panin hepkhiat zawhna dingin ah tuni in ah mapan khop loh a phamawh thu ahih manin tuni in ah hih i fund zonna pen Zogam phuhna ding, Zogam phuhna ding cih ciangin ah pawlkhat a zadah vilvel om hangin ah, a thu in ah Zogam om napi in Zomite thuneihna om lo tu laitakin ah maw. Tua tel ziau ni maw. Tua hi in ah hih lai-ah Thangno Zomi in zong star 145 hong pia lian ei, ka lai na sia mawk ei, na sia mawk ei, lungdam lua ei Thangno, Thangno, lungdam lua. Tu tan vei a 1 million ngah nai lo liang maw, ci ei, ngah nai kei liang hang ei, Peter Zam Thang Tial bangzah hong pia ding ni a maw. David Sangpi ka lai sai star 50. Zomite sungah million pen bel a kamin na lawh ol mahmah in ahi zongin ah a taksuah ding haksa mahmah ei. Kua kisam nai zaw dia mah thei kha ngei. I hanciam tek ding mah a kisam hi vak ei. Khai le, khai le, Zogam maban tawmkhat holimna nei khawm nuam hangin ah, a na share nai lote na na share sak vo, hehpihna tawh. Lungdam hang ei, zingpha hong musak Topa tungah lungdam hang ei, nitak pha hong ngahsak Topa tungah lungdam hangin, tua mah bangin ah, Kawlgam vaigam ah, leitung bup a om Zomite, i masuan ciat ah, Topa nong ompih ding leh Topa nong tonpih den dingin ah lametna nei hang ei. Shalom ci-in ah khatvei a thakin ah kihopih hang ei. Pai le nuam hangin tuni i theihsa mah bangin ah Zogam a thu in ah Zogam thu mah, Tadin news update tuamtuam tampi tak leitungah om ta leh tuni in ah ei a pen Zogam misuan, Zolau kham ah i gen loh phamawh ahih manin ah tuni in ah Zogam galkapte masuan le maban tawmkhat i theihsa om ta leh tawmkhat kihawmsawn nuam hangin i theihsa mah bangin ah tu laitakin ah Zogam galkap training batch thak khat a kikaikhawm kik hi in ah tu in ah training thakte kipan ziahziah ta hi cih a tomin ah tua khat hong hawm masa nuam ing ei. Hih lai-ah David Sangpi star 50 hong pia leuleu ei, lungdam lua ei. Tua mah bangin ah a beisa ni nih lai-in ah CC te ci leng tel ni maw guai, CC te ci leng tel ni maw. CC te Tonzang gam panin ah hih lai-ah Mualkawi dong hong paito in ah Zogam sung hong kek ding, ahih kei leh Zogam galkapte hong bengkhia ding, hong dokhia ding in ah hong kithawi kik in ah tua laitakin ah hih thu a kitheih tak ciangin ah Zogam galkapte in ah a hun laptakin ah va delh pah vingveng in ah Pasian hehpihna tawh ci dih hiam, hun lap takin ah va delh kha man i hih manin Mualkawi ah zantam man loin ah amau na na kileh kik in ah, kikapna a vui a tang tawh kidona bangmah om kha lo hi cih tuni-in ah update a kigen hi ni in. I gen nopna i fund zon pen Zogam phut ni i cihcih pen tu laitakin ah a thu in ah Zogam Zomite tenna i cih hang CC te ahi zongin ah i neihsa i lamsa i mun i mual i leitangte hong deih gawh leh huang kek in ah gamgi gisuangte kantan in ah mite i mun i tual ah thuneihna ahi zongin a vui a tang tawh ahi zongin ah phalna le piakkhiatna om lo zawhthawh thu tawh i neihsa i lamsate hong luhsak hong laksak bek tham loin ah khangnote hong matsak in mawhna nei lo Zomi khangthakte tampi tak zong matsak uh. Tua ahih manin ah tunung a Tonzang a kimante khawng zong i zak tek hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Zogam phuh nadingin ah mapang khawm ni ci-in ah i hanciamna le i vaihawmna pen i Zogam sungah bitna le daihna om nai lo ahih manin ah hanciam in ah i maban a zom toto hi hang ei. Hih lai-ah Zes Khai in ah amau taikhia khin uh maw, tun he taikhia kileh kik phot maw. In tua hi kei le bel om lai le bel i suk theih banga kisu di, a vui a tang mah tawh kikap ciatciat a kul di suak in. Zes Khai in ah hih lai-ah star 100 hong pia leuleu ei. Lungdam mahmah ei, Zes Khai na sia ci ei, lungdam lua. Tua bek tham loin ah Zogam sungah tu laitakin ah Tonzang lam ahi zongin ah Cikha lam ahi zongin ah sipuazi ahih kei leh sum le pai zonna lamah deihzah in ah Haimual Ciau lam khawng zong senpi nawn lo, Mizo gam tawh kizopna khawng zong lem nawn lo ahih manin ah tu laitakin ah Cikha lam, Behiang lam kimanawh in ah sum le pai zonna lampi kizang. Tuate pen i theihsa mah bangin ah CC te in ah Zogam sung uh cip nuamin tua lampite ah khaktan in ah a mulkim huai mahmah le cikziat huai zah dongin ah siahkai in ah a ut peuhpeuh uh a ut zahzah uh sum le pai ngen. Ci danin ah tu laitak Zogam khuahun maw, Zogam sungah thupiang tua bang hi ei. Tua ahih manin hihte i deih loh i huat manin ah Zomite pumkhat suakin i fund zonna zong pumkhat suakin ah hanciam khawmin ah 1 million bang tun nitak 50 cing dih hi petmah liang tu dongah 1 million ngah nai lo cih pen tuni-in ah Zomite i masuan pen a sah mahmah, a vaisah mahmah suak hi. Tua ahih manin ah bang bai zongin ah hanciam dih hi hang. I hanciam loh phamawh ta hi. Ci tuni-in ah thakin ah kihanthawn hang ei. Zogam a nopna om nai lo thusia vive le CC te zongin ah a kithuahpih a nokai tuamtuamte in ah Zogam sungah nuamsa takin ah hun zang, mun le mual zang ci pen i theihsa hi. Tua ahih manin ah sawt loin ah i ut loh penpen gal le sa zong a piang ziau thei dinmun hi, tu laitak i Zomite dinmun maw. Tua ahih manin ah tua dingin ah Zogam galkapte hong thahat hen la, ei mun ei mual i uk zawh nading le i gamgite i dal zawh nadingin ah i thahat kisam ahih manin ah tuni-in ah ZPCC Fundraising Committee in ah ZPCC ahi zongin ah Zogam galkapte hong thahat mengmeng leh cih i lunggulhna le i ngimna bulpi hi a, tuni ciang dong nitak 98 fund a kizong a ki-awng, mihai bang liang a ki-awng awng hi guai. Pa Peter Pau in ah maitang belmang zut liang mai in ah a ki-awng awng hi. Khai le, khai le, lungdam hangin tua danin ah Zogam thu tu laitak a om to dimdiam suak in ah, tua ahih manin ah i lungsimte hong khia ni. I lungsim sungah ngaihsutnate sungkhia in ah i Zogam i mitkha luaisakin Tonzang kim ah kei bang Mualkawi cih khawng ka zakzak pong hangin ah a mun a mual zong a thei lo, a thei nai lo. Hi in ah Tonzang gam bang a tel het lo. Ahi zongin ah i tel lo hang i gam hi mawk ahih manin ah ki-it kivei maw. Tuikhiang a geihbawl, Tuikhiang khawng a geihbawl cih khawng thu le la om mah ei, tu laitak. Ahi zongin ah kei bang confirm na lian di, tel lian lo ka hih manin ah tua pen hong confirm thei lian keng in ah. In tua zong zakna om mah maw. Hin hih lai-ah Nausiam in ah CNF le a uino teng hong paipaina uah vanmai ta ding ci-in hi lua in ah kivanmai nuam hi in ahi zongin ah tu laitak i neihsa i lamsa kicing lo ahih manin ah hih lai-ah ZPCC Fundraising Committee in ah nitak in ah fund hong kizong a, Zogam kep nadi, Zogam hut nadi, Zogam phuh nadi sum le pai dongdong hi a ngei guai, na na share sak unla, i veng i pamte kiangah huhna na na donpih unla, huhna na ngetpih ciat vo. Tuni in ah Fundraising Committee te tavuan bek hi peuhmah lo in ah leitung bup a om Zomi khempeuh i vaipuak ahi Zogam i cih pen maw. In tu laitak a ko media sungah awng awng teng zong i gam hong hoih kek mah le zong a ciah zo lo di teng i zawsop kha thei di hi ung maw. Tua ahih manin ah i gam hong hoih i ciah zawh lo di hang, i gam hong hoih hen la, i Zomipihte nuamsa in, khangto in, an lim ne in, pilna siamna hong nei in, zato hoihte, cidamna hoihte hong mu to le uh cih i gam i itna tawh hih bang danin ah hong ki-awng to hi a maw. Tua ahih manin ah ko a awng awng teng zong gam hong hoih hen la, hong khangto mah le zong a ciah zo dite hi peuhmah lo hi ung. Tua ahih manin ah i veina le i gam i itna bek mah tawh na kisem ahih manin ah tua khat kitheisiam ni maw. Kosiat gensiatna thuak ta le ung in ah gam le lei minam a dingin ah a thuak ngam in ah a awng hi ung ei. Tua mah bangin ah hih lai-ah hong kihel kha mi 200 val, tu laitakin ah YouTube ah 200 val, mi 500 kim bang YouTube pan hi ta le, i live pan hi ta le hong kilut veivei ahih manin ah na sia lua. I pankhopna le i lunggulhna, i gam itnate thangah le a lawphuai mahmah ei. Mimal kim Topa'n thupha hong pia inla, mailam ah hanciam semsem ni ei. Tua bek tham loin ah ZPCC masuan i theihsa mah bangin ah a beisa kha sungin ah zong gamdang ah hi zongin ah, Tayenta mualtung mi thautawite tawh kilawmtangna holimna hi zongin ah a khauh masa kikalsuan khin in ah tu-in zong masuan limci tak kinei bek tham loin ah a kitangsam bangin ah masuan kizom to dia a sawt loin ah zong, meeting tuamtuam ah zong kikah ding, vaihawmna tuamtuam ah zong kihel ding cih pen tu laitak ZPCC te nasepna le ZPCC makaite geelna vaihawmna hi. Tua ahih manin tua khempeuh i lawhcin theih nading le i kitangsap thu le la hi ta le, a vui a tang hi ta le, kicing takin ah i ngah theih nadingin ah kuamah peuh in ah zong thungetna i phawk ding pen nakpi takin ah lunggulh hang ei. Tu laitak a diakdiakin ah tu nunga i fundraise ahi Zogam galkapte tui nek nading, tui dawh nading, tui zawn, paih le tengki zong Pasian hong hehpihna tawh hih lai-ah khat in ah a beiteng hong si dih suak in ahi zongin ah mun nih mun thum ah tengki lam kul ahih manin ah tua dingin ah a pia nuam peuhpeuh zong suakta takin ah kipia thei lai hi maw. Tui i cih pen nuntakna tui, kha thu a genten zong tui mah tua na na genteh in ah tua mah bangin ah mihingte nuntakna tui mah thupi penpen ahi bang mah in ah tuni in ah tui zat nading nuam takin ah zat theih nadingin ah kitangsam tui paihte, tengkite pen nakpi takin ah thupi, i tangval i nungakte nek ding, zat ding, dawn ding a pia nuam peuhpeuh in ah kipia thei lai hi cih tua khat zong mangngilh kei ni ei. KK Tuangpi star 200 hong pia ei, lungdam ei. KK Tuangpi, Topa'n thupha hong pia hen aw. Nuam mahmah hang ei. Ko pen hih lai-ah lungdam hong ko thei bek hi ung in ah, no i supna baina khempeuh Pasian in ah lungsim siangtho takin ah gam le lei na itna uh tawh na piakkhiatna uh pen hong mawksuaksak lo ding maw cih khat pen lametna le upna nei hang ei. Tua dingin zong Topa'n thupha hong pia ngiat hen aw. Hong piakhiate lungdam ei, hong share-sakte lungdam ei, comment hong piate zong lungdam mahmah ei. Hello, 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 hello. Hai le, tua bang danin ah ZPCC masuan zong limci to semsem cih a tomin ah kihanthawn hangin ah i theihsa mah bangin ah ZPCC nasepna pen tu laitakin ah Kawlgam sungah Zogam galkap ahi lo zumvai a tuamtuam si zung zia zongin ah nasepna ah mahameih ahi zongin ah setsanzi lam ahi zongin ah mi Zomite 150 bang tu laitakin ah ka sum i piak zawh lian lo hangin ah nasem a diang ziahziah uh hi maw. SB Muangpi in ah star 99 hong pia ei, lungdam lua. Lungdam lua, lungdam lua. I Zogam sungah CC le a nokaite vakvak lai hi, tu laitakin ah Zogam sung lungzinhuai mahmah lai hi cih a tomin ah thei ni in, tua tungtawnin ah gam le lei itna tawh comment ah ahi zongin ah piakkhiatna tawh ahi zongin ah mapang ziahziah dih ni. Pu Hau Mung, Pu Hau Mung. Na ready hiam o, hih lai-ah? Zomite na hong ngaklah mahmah hi, Pu Hau Mung na ci dih vo guai. Pu Hau Mung thu dong ding inah hong kilunggulh mahmah mawk inah, Biakpi Tonsing inah star 20 hong pia hi, lungdam lua hi, lungdam lua hi. Tuni inah kong gen nai lo, kong gen mangngilh khat om lai inah, hih lai-ah Mungpu inah star 100 hong pia leuleu hi, lungdam lua, lungdam lua, a buah. Inah Tulsa zong i ticket-te, i lucky draw-te tung khin ta maw? Zing a thai-ah, tu laitak Zomite sungah i millionaire la hi, i mihau mahmah ahi Pu Mang Sente ahi zongin ah, Mah Suh, Susute kiangah zong a sawt lo inah kingah ta dih maw? Zing a thai-ah Mah Suhte kiang panin zong kizuak ziahziah dih hi cih zong maw? Tu laitaka Zogam phuhna dia i ticket-te maw, i lucky draw-te hong kizuak ziahziah dih, Tulsa panin zong tanu tapate na hong zuak ziahziah dih maninah, dal 2500 bek Tulsa hong tung ahih maninah, tua pen a lei masasa a hampha hi dih uh ci, Tulsa lamate. Tua lo gamdang tuamtuam ah, a mun khempeuh phial ah hong tung khin gai zaw maw? In gamdang Malaysia te hi ta leh, Singapore hi ta leh, Korea hi ta leh, Japan hi ta leh, China hi ta leh, Thai hi ta leh, Australia, New Zealand, Europe ah hi ta leh, a mun Canada cihte ah tung gai khin maw? Tua ahih maninah na om omna gam paninah kilei ziahziah thei ta dih hi cih maw? Hih lai mun paninah hong tangko ung ei, hong tangko ung ei. US gam zong a tamzaw state tuamtuam ah tung khin ta. Pawlkhat hong ki on the way lai maw, hong kikhakkhak lai. Inah state aiawh a hopihna a ngah nai lo, a lunghimawh khawng i mah leh hong hopih un la, hih lai-ah makaite na hong khak thei dih hi cih maw? State tuamtuam a omte zong, US gam sunga om state tuamtuam a omte maw? Tua khat zong contact vo. SB Mungpi inah star 200 hong pia leuleu vei, lungdam lua ei, Pu Mungpi. Na sia lua, na sia lua, Pu Hau Mung melhoih pa, ka laisai Thang Neu. Pu Hau Mung in a buang pia nuam liang va kei. Pu Hau Mung melhoih pa, ci lian mawk inah, Pu Hau Mung thugen zang nop den mahmah ei, ci ei, ka laisai. Pau Khan Ka Kho, Pau Khan Kho mawk, hi lua, hi lua. Muan Piang inah, Pu Hau Mung ci. Piang Tuang inah, Pu Hau Mung ci ei. Hih lai-ah Pau Biak inah, Tonzang sawn nawn kenteh. Hih lai-ah KM Thang inah, Pu Hau Mung ka laisai. Pu Hau Mung na ci ziahziah lai dih uh, Uai Thang ei. Pu Hau Mung zong nui sausau zo sa mai maw? Na lawh lo vua leh nui sausau sa mai ei. Pu Hau Mung nuih dih pen a baih, a baih lo maw, leitungah. Thuak sapi khat ei, Pu Hau Mung nuih taktak dih. Khai le, khai le, khai le, Pu Hau Mung na ci lai dih uh, hih lai Peter Piang Bawi inah star 20 hong pia leuleu vei, lungdam lua ei, Peter Piang Bawi. Takkheh Zomi, dual lo Zomi. Hi lel ei. Dual lo Zomi. Khai le, Pu Hau Mung hun hong la to diau leh, ziah, lawp mahmah ei, mipi lam paninah na na share sak ziahziah vo le guaite. Hello, hello. Lungdam hang ei, nong ngaih uh nuam hang ei. Inah, kei zong kitaklahna tuamtuam tawh hong lut zo den kei ngei maw? Inah, tuni, ya, Pu Henry Thang Kang kiangah dotnop pawlkhat nei ing ei. Tuang dong ning ei. Hello, hello, Pu Thang Kang, na lem hia? Ei, lem lo dia. Aw, aw, aw. Nuam hang ei, nang kiang kong dotnop bel nang tuni ciang i minam nasepnate ah lungkia het lo a na din tintenna tungtawn a na muhkhiat pawlkhat tuang dong nuam ing ei. Tulaitakin i gam luanzia pen i theihsa mah bangin ah, i Zogam sungah i minam galkap a deih lo ci ding maw, hih revolution Kawlgam bup a dinga revolution nasemte bangin i minam galkapte pen langpang mahmah in deih lo hi ziau. Hi na amau ngaihsutna bel ahih leh i gam pen hong kikhel pak ding, zo pak ding cih in tun a kum 4 bangah cingto hong suak in ah, amau i minam galkap ZRA le Eastern Command bang thupi sa lo, zong gen siasia i theih mai tuate pen takan dah ci ni. Ei i minam galkap a deih veve sung panin ah zong pawlkhat in ah Tonzang la to pak ding, Tedim la to pak ding cih i minam galkap na makaite ci ni hawmthawh mahmah, a hawmthawh tam mahmah cih pen i theihsa hi. Tua hi tak ciangin ah nang hih tungtawn in ah tuni ciang minam nasepna na kalsuanna tungtawn in ah hih i minam galkapte kalsuan zia khawng bangzah in haksa hiam cih, hih gamdang khawng pan a na tua cih un cih ziau tawh a lem ding mah hiam? In tu laitak a Generation Z te bang in ah ci pak mai le amau bang ol ngaihsut mahmah. Tua dan amau ngaihsutna le tua lettuih gam sungah makaihna tua koi bang danin na mu i cih khat ken hong dong nuam ing ei. Lungdam ei leh. Ei mah ei, a masa pen in ah minam galkap, minam a ding a ding le minam a ding a ding lo pawlkhat om in ah, minam a ding a dingte pen in ah i gam le i lei itna tawh gam le lei a ding in ah lungduai takin ah mi in gen sia ta le zong pang tinten in ah a om hi. A diakin ah kei bang ka lungsim sungah nidang pek a pat i tangval no a pat pen a Zomi ah i hantawn theihza, i huh theihza a ki-om hi in ah, a diakin ah a sum a pai i huh kei zongin ah moral support mi a kua peuhpeuh a om manin ah tuate pen kei bang a na huh hi ing in ah, kei mahmah personal in ding ci leng i Zogam, i Zomi a ding in ah bang phattuamna a sem thei pen kua hiam, i nam galkapte ahih manin ah, Pasian thupha tawh ka pumpi tungah silum a om lai teng, i nam galkapte mah tawntung in ah ka sih dong pen a panpih ding le tha pia ding hi ing ci-in ah masa pen hong gen nuam ing. A nihna bang hang hiam cih leh tu laitakin ah i nam kikal ah generation nam nih kikal pen hong gap mahmah in ah, gap cih ciangin ah i ngaihsutna ahi zongin ah, i paidan ahi zongin ah hong kikhai mahmah in ah, a diakin ah a masa pen in ah tu laitak new generation, Generation Z i ci dih maw, Generation Z i ci dih maw, tuate in ah hong pai ciangin ah Min Aung Hlaing in ah kumpi aana hong lak ciangin ah, hong khop ciangin ah, hong kipatkhiakna pen bang hiam cih leh, a makaite uh bel, NUG cihte bel zong amau a 88 generation vive mah hi inteh. Hi leh zong amau i a mun ngah nop man a, Aung San Suu Kyi tawh tamada a kituh uh na hi in ah, NLD pai a hong pai ciang uh a tua dan a hong paito uh hi in ah, diakin ah naupangte pen khutzat a, naupangte tu laitak sandahpiah lai khawng a a omte heh mahmah, heh cih taka heh, pawlkhat a lawmte a si tawh ahih kei leh bang tawh om ciang a emotional hehna lianpi bek tawh pai in ah, Min Aung Hlaing pen paikhia ding, Min Aung Hlaing aana lakhia ding, i lakhia khit ciangin ah bangteng hih ding cih pen amau ngaihsut lo in ah, Min Aung Hlaing ziakkiat theihna dingin ah nam kim in a bawl in ah, a diakin ah CDM te khawng, CDM a lut lote i gal hi, ahih kei leh amau a thauhpan lote pen i gal hi cih bang tawh hong hih mawk uh in ah, tua pen emotion lian lua, sang lua ahih manin ah, a kilawm lo mawh nei lo, amau lam zong a thapia veve, mi nangawn zong neu khat cik khat a pahtak loh ciang uh amau hong bawl ziauziau, that ziauziau, gawlat ziauziau cih khawng hong om in ah, tua khit ciangin ah bang om hiam cih leh, amah paidan pen maban a dingin ah, gentehna in ah Min Aung Hlaing pen kiteng kizokhia mah leh, maban ah bangteng gel ding, i gam sung pen bangci ding, khua khat hong a hal dingin ah gal kikap dingin galtai dingin, tua galtai nupi papi, pitek putek, naupangte, cina dam lote khawng a tai mai-in ah bangteng hih khol ding, bangci ding cih pen amau ah ngaihsut kholhna om lo in ah, hih khua kat leh phamawh lo, mi galkap khat pen i kap lup nak leh a mai thei lel, khua sungah kangtum zongin ah, gam a kangtum zongin ah, pammaih lo cih dan lampang in ah, amau i sittui cuah i ci diam ah, gal bek ngaihsutna tawh hong om in, maban tampi tak, thukpi tak, saupi tak hong gel lo in ah hong hi hi. Tua mah bangin ah hong hih to ciangin ah bang om hiam cih leh, Pawlkhat bang, khua pawlkhat bang zo napi in ah, a nungah mipite uk nading, mipite adingin a noptal nading, mipite i nopsak nadingin ah ki-ukna cih zong kingaihsun se lo. Mipite sumzon nading cih zong ngaihsun se lo in ah kihi ci om, om mang gawp hi. Ahi zongin ah a langkhat leuleu ah 88 generation i ci diam ah, tua galkap 88 hi lo in ah, a dang khat ah minam galkap i cih ciang ah, ei Zogam Chin State bang ah minam galkap nam nih om in ah, tu laitak a ei bekbek hong galbawl a hong hih den ahi CNA te le i Zogam galkap ZRA le te hi bek hi. A diakin ah ei Zogam galkapte in ah, minam galkap in ah hihte gel hi in ah, Kachin khawng ahi om, KIA khawng ahi zongin ah, Zakhai khawng, ahih kei leh Karen khawng, Karenni khawng ah, Sian khawng ah cih bang, Sian gam saklam bang ah, Pa-U, Kukan cih khawng, Wa cih khawng om in ah, tua dan khawng om in ah, hihte i minam galkapte i ngimna pen bang om hiam cih leh, Min Aung Hlaing zong a kisap leh kap ding hi mah in ah, Min Aung Hlaing khit ciang a maban a ding bang awh gel ding hiam? I gam i lei i minam in ah, i minam i identity zong kithupisak in ah, minam i freedom, ei lei self administration, ahih kei leh state maw, ahih kei leh minam dangte tawh Kawlgam ah, minam dangpite tawh liangko kigim a om theih nading ngimna hi. Ngimna hi in ah i gam i lei phattuam nading, i minam bit nading, siang gen leng ah gal bit kei leh biakna zong kibia thei lo in ah, gal hong om ciangin ah sum lei sum zuakna zong kila thei lo in ah, sang zong kikah thei lo hi. A diakin ah tu laitak sang kah thei lo na i cih pen den a i cih PDF te i hanciamna sang kah loh ding, zato hong lo ding, bang ding cihte pawl khawng amau muhna pen, Min Aung Hlaing i supna ding bekbek ci pong in ah, ahi hangin ah mipite supna pen ciang hi lo in ah emotional bek hong hi hi. Ahi hangin ah ei hi, ZPCC le ZRA lo, ZRA le te i ngimna in ah, a zenzen in ah galkap i gam khawng ah, Tedim khawng ah zong ah koi khawng kap hi lehang, i kap ma in ah mipite bang cih ding, a tai nading sum bang ya hih ding, galkap bang zah in makaih ding a, a nek a tak ding bang cih ding cihte pawl kingaihsun in ah, galkapte bang a kikap ngam lo suak in ah, galkapte tawh a kipawl kilkel lo hangin ah galkap kikap lo, kikap lo in ah kikap hi leh i khuaitui i gam i lei pen a diakin ah kiging lo in ah mipi galtaisak leng, ZRA le in ah mipi a galtaite an nek tui dawn ding, ahih kei leh gam lek a om nading bang ding khempeuh pen, tua ding gelkholh kul. Gelkholh zo lo dih ciang a mipi tai sangin ah ci a, galkapte pen tu laitak 88 Gen, sorry, Generation Z te, G te sangin zong ZRA le makaiten pen, Kawlte pen, Kawl galkapte pen a na mudah zaw, a na thuaklah zaw hi cih pen i theih vek ding kisam hi. Tua hi in ah, hih i minam galkap in ah, a diakin minam bit nading mah a gel uh ahih mah bangin ah, a diakin ah minam bit banah Zomite Zogam ah ei le ei thuneih nading cih gelna ahih mah bangin ah, ZRA le EC in ah deihtakin ah hong pang hi a, Pasian thupha tawh tu ciangin ah galkap zong kibehlap, a galkap sungah zong siang gen leng ah a kum tam zong om ding in ah, a tum thakte bang pen, Generation Z, G i cih mah bangin ah khangno kum 20 nuai khawng, kum 20 kim pawl ahih manin ah, a kikal ah zong ki-ukna sungah zong haksatna tampi tak, makaite, commander te ading zong haksatna tampi tak om ding hi. PDF ta pen ei a san haksa zaw ding. Ei a pen, makaite adingin ah haksatna zong na om veve ding, bang hang hiam cih leh, 88 generation le, tu, Z generation te tawh kikal pen galkapte bang zong haksatna om kha veve ngel ding hi. Tua ahih manin ah tua kikal kilamdanna tawh kituak a ding a ka gen bangin ah, ei ate pen emotional hehna bek kingaihsunsak lo in ah, maban a bang ci ding, galkap leng bang ci ding. A diakin naupang tangvalte bangin ah a hehna uh tawh kituakin ah lagahal hangsan mahmah dingin ah va kap ni cih khawng bekbek a ut uh hi in ah, ahi hangin ah makaiten pen hih hih leng tua ci ding, tua ci ding ahih manin ah ci a thu, bangci a thupi khualna i ci diam ah mailam saupi tek muhna tawh kituak a, a kiom hi cih pen hih AZR le EC ahi zongin ah ZPCC i nasepnate ah tuate ah kimu hi. Tua ahih manin ah tu laitak a dingin ah pawlkhatten i makaite peuh mawk hawm thawh in ah, gamdang pan khawngin ah makaite hawm thawh in ah, tua ci hi, hih kha, hih ci kha ci hi, kisam lo hi, ahih kei leh tua ci ding hi cih khawng peuh a mawk hawm thawh in ah, a hawm thawh ih leh makaite i hawm thawh leh no va pai un, galkap in ah va kisin ding. Galkap mang ding pen galkap sin lo in ah galkap mang koimah kuaman hong pia lo ding hi. Galkap mang hawm thawh ih leh galkap lut ding. Tua ciangin ah ZPCC khawng nainganzi, politics lam khawng a hawm thawh ih leh lah politics khawng hoih taka kah ding, makai ding. Deihtakin ah nainganzi lila hoih taka a hih ding kisam hi in ah, thu i tel loh manin ah ei mi sung a diakin ah ei mi sung bang a pen thu kitel lo in ah, ei muhna maimai khawng tawh thu saupi gel lo in ah i makaite mawk hawm thawh, ahih kei leh i khawng a ei lei sung khawng zong kimakaih dan khawng kimawk hawm thawh in ah, a taktak hi ci leng a haksa vive hi in ah, eite tavuan pen ei fundraising hi lel in ah, thu tam gen kul lo, sum tampipi piak ding hi lel. Sum tampi piak zawh nadingin ah i lungsim pen hong khia ding. Minam dangte danin ah ei hong kap nading, minam dangte in ah a kum simin ah inn khat bangin ah a tul bang, a zanga bang a min a zong a pia ziahziah uh hi. Tua leh ei innkuan khatin ah 500 i pia hiam, 100 i pia hiam, 1000 a piang tawm mahmah cih dan khawng hi ei cianga, Zomiten pen i cih danin ah ZPCC makaihna, ZPCC i 88 generation te hong makaihna pen tu laitaka khangthak democracy tawh a pai nuamte in ah hawm thawh kha mah ni. Ahi zongin ah galkap vai cih pen democracy ni hi lo in ah, kitel tawh makai a kitel hi lo in ah, tungsiah panin ah qualify te pen za a pia uh cih pen i tel ding. Tua ahih manin ah a tawpna ah ci ni, hih PDF te movement le ZPCC te minam i minam galkap te movement pen a kilamdang mahmah hi cih pen, kilamdanna pen i paidan kibang lo in ah, PDF te i movement pen Min Aung Hlaing do khia dingin ah, aana kisak dingin ah, tua ciang hi in ah maban a politics pen bang cih ding cih pen om lo in ah, nung deuh in ah Sente le hih NUG te, tua ciangin ah Kawl gam ah Min Aung Hlaing tuate tawh a kihosakna NUG te in ah 2008 upadi constitution a khel masiah, za a khel masiah kiho lo ding ci nong ngei ve. Cih dan hi in ah. Ahi hangin ah, a taktak in ah, hih amau nainganzi lam ah a kiho ding na hi khol lo in ah, nainganzi a kiho ding pen bang hiam cih leh, mualtung thautawite, Chin State ah CNA te a tuam in hong pai ven cin, ei Zomite hong a tuam a pai ding ni khat ni ciangin ah, kihona hong om ciangin ah, Siante hong pai ven cin, Sian gam a te zong, Kachin te hong pai ven cih dan lampang ah hong hi dingin ah, i maban pen, ei a pen, Zogam Zolei a dingin ah, ei lei in i gam i lei i ngah masiah pen, Min Aung Hlaing hong kia in ah, kumpi thang kah leng, i state i kupai oh choh khuen, self determination, tua i ngah masiah pen, i Zogam galkapte pen a om den ding a, i Zogam ah i galkapte pen kip den in ah, thahat nadingin pen deihtakin ah, Zomi a kici khempeuh in ah, a tawm a tam ci lo in ah i piak ding hi. I piak kei ahih leh, sum le pai i hat kei ahih leh, nang na bit zongin ah, na khuapihte na inn na lo zong bit lo ding ahih manin ah, tu laitakin ah, hun om lai in ah, i sum i pai tawh i gam i lei, i galkapte puak le hang, i gam a lei bit dinga, i nilote bit dingin ah, i biakinnte bit dinga, nuam takin ah i gam i lei ah nuamsa ding hi hang. Zomite pen mi gam a va susia nuam hi khang. Mi kigi, i kigite pen a susia nuam hi khang. Ei lei i gam sung innkuan sungah en thu i neih kul ding. I community sungah minam dangte thu kineihsak kul lo. Zogam ah a piang thupha, Zogam ah a piang hauhna sum le paite pen Zomite mah in ah ngah in ah, Zomite mah in ah i gam i lei puah nading zang le hang ci hi in ah, ZRA le EC, ZPCC nasepna pen kum tampi Zogam, Zomi state i ngah masiah pen hong khang lian in ah na kisem tok suak ding hi ci. Tuate hong gen hi ning in ah, a za a ngai khempeuhte in ah i Zogam, i Zomi a dingin ah lungkia lo in ah, thasan in ah, deihtak in ah pangkhawm ni cih tuate hong gen hi ning ei, lungdam ei. Pu Hau Mung. Lungdam ei le, Pu Thang Kang. Pu Thong Zam ap kik ni le. Oh, Pu Hau Mung, tomcia le, nang hun hong la lo ding maw, nang nga zong a kiza nuam hi ve. Ci ve e, mipi in. Hun tawm khan la to ding uh. I vo, likuai sia cia na, Pu Hau Mung hong hi uh. Don nop khawm a leng kidong lai vo, hun tawm la lai ni ei. Mipi lawm mahmah lai ei. Tu laitak Pu Thang Kang nang kong dong beh leng. Tua revolution lam bek mah a ci lam tamzaw tawh, tua lamte in ah a gen theih. Hih Facebook khawngah a Zomi ultungsak, a Zomi bekbek ultungsak kei ni cih khat a genna tungtawn in nang na koici mu a? A taktak a bulpi a bel i Zomi mah, i identity mah, i gam i lei mah, tua teng a sem pen ZRA le EC, ZRA le hi in ah, ZRA le te hi in ah, tua teng pen i ultung mas, tua a khatna a priority i ci diam ah, tua i koih phot ding kisam. Mite nung a tua mah pian hi in ah, tua mah pian a mundang mualdang a mualtung mi thautawite zong amau minam thautawi hi in ah, hih revolution pen, hih Spring Revolution pen PDF ci mai ni, SR, tua pen amah a taktak a Kawlgam bup a ding hi in ah, ni khat ni in ah kumpi hong kikhel leh hihte i amau hun dia bei ding. Amau a sep theih ding hi tuan, amau sep diam lo. Naupang teng pen koi lam a tung ding kigen thei lo. Thu zong gen thei lo ding uh. Tom gen leng ah, denai cih dan in ah, Min Aung Hlaing maw, ahih kei leh gam tuamtuam hong kikum ding in ah, tu laitak bang pen bang hiam cih leh, ASEAN bang in ah, i Kawlgam a ding in ah, hiah nitum na gam le nisuahna gam a Sen thuzawhna tua nam nih hi in ah, nisuahna lampang a tua mahamei, tung mahamei, tu ninawng tung mahamei, myopai mahamei a cihte pawl bang pen a za a za phial a Sente thu hi in ah, Senten a len hi in ah. Tua ciang in ah, hih PDF lampang leuleu ciang in ah, Western te i tuate a bangci a muang te pawl hi in ah. Ahi hangin ah, Kawlgam a kilem nading in ah, tuate in direct a hih thei lo in ah, ASEAN hong om in ah, ASEAN te ap uh hi. ASEAN te nong hih ciang bang hi ding hiam cih leh, a tawpna sabuai a kilem nading a pen kuate hong hi ding hiam cih leh, hih galkapte le ei mualtung thautawite mah kihi veve ding hi in ah, tua kiho a, a kihi ding hi in. Tua kiho ciangin ah, mualtung thautawite in ah, ei i gam le i lei a dingin ah ci a, en luikhia ding, i charter te kiluikhia tek dingin ah, tua panin ah amau hong thukim le bang ciang pia, hong piak ciang i lungkim kei le thautawi a kim suak ding, i ngah masiah cih dan hi in ah. Hih bangci lia tu laitak tawlanzi cih pen zai i ci diam ah i bangci lia short planning, short plan, long term planning lo, short planning, Min Aung Hlaing le SAC a kiat pak nadinga hi na, Sian te khawng gentehna na hia, Kachin te khawng hi na, ei gam banga CNA te na, ei Zomi te nangawn mah bang zong pen ei hong lehbawl ding na Zo in a, pawl thum pawl li bang sawltakin na nei uh in a, a hiangin a ni khat ni in a kihona, Naypyidaw ah kihona, Kawlgam bup a ding kihona hi leh CNA te bek pai dinga, ei ZRA te bek pai, kipai ding hi cih tua. Tua ahih manin a hih Spring Revolution pen i hat leh mi i tam leh mi i huh ding mah hi na, i gam i lei a dinga, i inn sung a dinga, i innkuan a dinga, a sem het lo, a sem zo lo khat, a that lo khat in a midang va huh kei cih khawng zong pen a haivai mahmah, a haivai penpen khat e, kei bang tua in tua ding. Khat hong dong lai leng lungdam e. Tun nungin zong bel khat vei live a gen khin ing in a, i kazate KNPP te bang amau tulaitak revolution a dinga zong galkap om in a, tua khempeuh pen a minam galkap makaite in a, tuate commander nuai ah om in, tua minam galkap makaipite i cihcih a tulaitak a hih a revolution a dinga a kipiakhia teng pen in minam galkap makaipite i cihcih amau i commander nuai ah hoihtaka om thei a, om thei in a, ei Zomite cianga a bang hanga tua dan om thei lo hiam cih khat nang i muhna nong gen beh thei dia? A taktak a bel, a khatna Kayate, Kayan, Karenni te ci ni. Kaya, Kayan cih khawng, amau Palawng cih khawng a tuamtuam om in a, Dian Wil hi a, Kaya hi na, Kaya pyine hi na. A hi a Karenni cih pen amau i nidang a Panglong Agreement lai khawng a, Mangkang hun lai khawng a zong pen Mangkang te na amau a, a gam a tuam liuleu a na piaksa uh hi na. Ne Win hun a pen tua pen kiza kha khol lo in a, tu ciang a tawlanzi hong om kik ciang a pen amau zong i gam i lei a dingin a kipumkhat ni ci in a, Karenni na huam khawm ni ci in a, Karenni tawh hong pangto hi na. A hi a tua KNDP cih bel nidang pek a pat zong amau tapong a na om suak uh hi na, i Lumiu minam thautawi a na om hi na. Tua mah banga amau pen minam tuamtuam mah ahi hang uh a, pau tuamtuam ahi hang uh a pen kipumkhat in a, galkapte i, amau minam galkapte i nuai ah PDF a tuamtuam khawng om in a, tuate tawh amau deihtak a hong pangkhawm uh suak vian cin. A hi a ei lam leuleu ciang a i Zomi sungah bang om hiam cih leh ka i muhna hi na, man khin khol lo kha thei ding hi na. Ei bel leuleu ciang ei Zomite bel i phengphi i ci diam ah pawl a phuanphuan pawl hi na, i paipih i biakna pawl tuamtuamte in a ong lawh suakin mu ing in a. A nihna ah hih banga i kilem lohna pen bang hiam cih leh Zomi party le Kawl party NLD le ZCD ong buai cianga kilangbawlna i ci diam ah NLD te i mi teng khempeuh in a PDF lampang, tua Nwe Oo Tawlanzi lampang ah ong lut hethat uh in a, a bulpi a tua hi in a. A taktak in a i minam it in a hi lehang pen i gam sungah nidang a NUG tawh ZRA a kiho bang in a, NUG ong cih bang in a i gam sungah, i Zogam sungah ZRA ong hi ding in a, tua nuai ah ZNV maw, ahih kei leh bang maw, PDF a kici phial zong in a ZRA nuai ah tentan a kipiasa hi napi in a, NLD MP te i makaihna, tu laitak a PDF a makaihte i makaihna in a samkhia mang gawp uh in a, tua teng tawh ong hih ciang a pen thumang lo, minam pan in a thumang lo, minam zong thupi ngaihsut lo, Zomi cih zong thupi ngaihsut khol lo. Zomi pen Chin hi, Chin pen Zomi, Chin hong kicil phamawh sa lo. Tua lakah pawlkhatte bang pen Zomi a deih kilkel lo pawlkhat zong ki-om lai mawk ahih cianga. Tua hi in a taktak in a i Zomi sungah pen bangci dia i lungsim khat ah makai khat i makaihna pen zuihnopna lungsim, pa khat i thu khat pen tate na gol cianga a mawhna zong inah thumang lo inah inntuan khia pah inah cih dante pawl dan khat a om inah, a tawpna inntuan ahi zong inah PDF ahi zong inah bang ahi phial zong inah i minam galkap ZRA te tawh kido masak ding hi kei la, i gam i lei a i ZRA a do i cih pen, ZRA do i cih pen Zomi do i hih lam pen tel le hang, ZRA i huh loh lam, gentehna PDF tua Chin nuai a om, Si nuai a omte i huh pen i Zomi a huhte a dingin Zomi thakiam nadinga tha a leh lama a piau tawh tua inah kituat zo uh hen la hileh, a taktak inah i Zogam ah i Tedim District hiah Kali Kabaw Valley a Zomi teng kithuak thutuak hi zen leng pen Chin State a pen mihat penpen ding. Pawlkhatte bang na uah gam thak a ci liang phialin kithutuak le hang India gam tawh kinai i cianga ei a dingin ah nasepna nuam mahmah ding. I gam i lei lah gol inah ei le ei zong a nungta thei lua, ei le ei zong hauh cih taka hau thei lua hi napi inah, denai cih dana makai pawlkhat i lungsim hoih lohna, min deihna, sum deihna, ai kei leh cih dante pawl inah i Zomi sung pen hong susia inah makai, ci mai ni, a bang mahmah thei lo siang gel lengah tu laitak banga ZRA kici a thei panpan te pawl kum khat nangawn a support te nangawn zongah tuate nangawn inah kum khat khawng pha lo inah ZRA makaite i ZPCC te i nasepnate bang pen tel lo inah mawk ui phan pawlkhatte a tel lote i thugente pen ngaihsun inah singam lianga awng lala cih khawng kiom thei inah Zomi sungah bel kamsiatnapi ci mai diam ah tua kamsiatna bel kilem loh nadinga a bawl Lai Siangtho a bang hiam cih leh kilemna a puak khamsak, kilemna a susia mi khat pen inah mawhsiatna i ci diam ah thuak ding hi cih tua ahih manin ah a makai khialte tengin pen thuak mahmah ding hi. Ama i khang le ama khang ahi zongin ah a gui ahi zongin ah thuak ding hi. Ni khat ni ciangin ah i Zogam i Kawlgam hong hoih ciangin ah nainganzi a makai ding, MP a makai ding, mipi makai ding peuhmah pen hih dan i Zomi langpanga a omte pen tuate pen i gam sungah makaihsak loh ding hi. Zakhaite bangin ah tua dana nidangah a tawlan i hih lai uh a a langpang a na omte pen Zakhai gam bangah teek hong sak lo khat, ahih kei leh Zakhai gamah a tu a ta khang khat khang nih sung pen nainganzi sem thei lo ding cih dan zah dongah mi in ah a nei hi. Tua ahih manin ah i minam sungah pen mi gina lote pen i Zomi sup nadinga minam dangte tawh kipawlte bang pen bel ngaihsun lehang i Zogamah hun khat hong tun ciangin ah amau mun ding pen liat nading pen om khol lo ding hi. Mipi in zong tel ding hi ci-in ah ngaihsun ing ei. Kician peuhmah i lungdam ei, Pu Thang Kap. Pu Thawng Zam ap kik ni leh. Kua zong zan pian ta ciang. Hello, hello. Guaite bangci zang nop i sa hiam o? Zang nop mahmah ei. Thang a huai mahmah ei. Dotna dawnnate Pu Henry zong in ah, Pu Hau Muai zong in ah nakpi takin ah lungdam a ngei. Hih lai-ah Peter Thawn Kim in ah Malaysia Tuithang innkuan in ah Zogam phuhna dingin ah ringgit 1000 hong pia ci ei. Khut na betsak dih uh guai, nak nuam lo mahmah hang ei. Khut betna hong pia ung ei, khut betna hong pia ung ei. Hih lai-ah star 500 hong pia, Pu Hau Mung nang lam pan comment a kisim thei lai na. Star hong pia hon khat om lai ve aw, kei lam pan en thei vat nawn kei veng. Nakpi takin a lungdam ei guai, comment hong pia khempeuh. I theih dingin ah tu laitak pen Zogam phuhna dingin ah Zogam sungah i piak khiat hun ding a hoih mahmah laitak hi ei, i theih dingin ah maw. Bang hang hiam cih leh tu laitakin a gal kinei i theihsa hi. Tua ahih manin tu laitakin ah i gal, i mi i sate haksatna en lo don lo in ah om leng in ah ni khat ni ciangin ah i maizum mahmah ding cih pen i theih ding in ah nakpi takin ah thupi sa ing. In ZRA ahi zongin ah Zogam galkapte ahi zongin ah ZPCC ahi zongin ah tuni ah i fanzon bangin ah mailam saupi ah hih bang danin ah fanzonna hong kinei zo tawntung lo ding bek tham lo in ah a sawt lo in ah i tup i sawm tangtung hi leh ei panpih kul lo in ah zong Zogam galkapte pen a sawt lo in ah hong thahat mahmah ding. Amau le amau a khe, amau khe mah tawh hong ding zo ding uh hi. Tua hun ciangin ah na huh nuam na panpih zongin ah kisam nawn lo kha ding hi. Tu laitak pen i panpih nading a hun hoih mahmah laitak ahih manin ah tuni in ah hih bang danin ah Zogam galkapte zong thahat nai lo bek tham lo in ah ZPCC nasepna zong thahat zo nai lo i hih manin ah tu laitakin ah hih bang danin ah mipite pankhop theih nading in ah hun a hoih mahmah laitak a hong kigel hi in ah i gam hong hoih in i lunggulhna om bangin ah Zogam phut in i Zogam galkapte hong thahat hi leh pen gamdang pan a i huhnate khawng zong hong kisam nawn lo ding in ah hih bang danin ah fundraising committee in zong fund pen hong raise zo nawn lo ding hi cih pen phawk lehang tu laitak a i piakkhiat huai dan, a piakkhiat huai dan ahi zongin ah tu laitak a Zogam sungah a kitangsap dan, i kitangsap dan van le nate a kipan maw, nek ding dawn ding silh ding ten ding a kipan in ah i haksat laitak i cihmawh laitak ahih manin ah hih bang danin ah fanzonna a kinei ahih manin tu laitak a hong piakhiate pen ni khat ni ciangin ah mite haksat laitak a na huhna pen in ah man nei mahmah se hi. Tua ahih manin ah tu laitak a piakhia a kihel khatte pen mi hamphate hi hang cih tua khat hanthotna nei nuam ing in nakpi takin ah lungdam hang in ah den ciangin ah media lam panin ah la hoih a sak penpen in ah la khat ngaikhawm vak hang in. In la zong mailam ah ahi zongin ah ut bangbang i hon theih lohna pen siang gen leng copyright om thei zel ahih manin ah tua in ah i page pen hong nawngkaisak zel ahih manin tua khat pen mipi lam pan nong telsiam dih uh. In ah tua ahih manin ah i nasepna ZCD le long term a dih i et tak ciangin ah copyright a om lo thei thei a kilunggulh a tua tawh na kisem ahih manin ah tua khat mipi lam panin ah nong telpih dih uh cih khat zong lai mun panin ah hong thum nuam ung in ah. Tu in ah Zogam galkapte ni zong in ah ZPCC masuan ahi zong Zomite ni zong in ah thungetna hong neisak ding in ah Pu Hau Mung cial dih ni. Pu Hau Mung. Thungetna hong neisak ko le. A man nading maw? Tuan lo maw? Galkapte ni zong Zomite ni zong in ah. Ai ve, thungetna nei ni. Topa lungdam ung, tuni ciang kote pilna siamna, kote thahatna hi kei. Nangmah nong hehpihna hang bek mah tawh tuni ciang ka Zogam galkapte uh a kitangsam nek le dawn, silh le ten a kipanin ah cidam ludamnate nong piak manin ah na min sen kong phat uh hi. Kote tu in ah Topa kipanpan ka hih manin ah Topa ka lampi uh sau lai hi. Topa, nangmah lo tawh Topa kote a ding zo ta, a dingtang zo ding hi lo ka hih manun ah Topa, nangmah mah in ah Topa tuni ciang, o Topa, kitangsamna khempeuh nong sik mah bangin ah, o mailam ah Topa ka khual, ka lampi saupi ah Topa, nangmah mah in ah Topa hong ompih in ah kitangsam nek le dawn, cidam ludamna, sum le pai kipanin ah Topa, a piakhia dingte i lungtangte hong lawnsak in ah, o Topa, piakkhiat nopna lungsimte nei ngiat in ah, o ka Zogam, ka Zo mipi, ka minam galkapte a dingin ah Topa, o a piakkhiat ngamna lungsim nei thei lungtangte hong lawnsak ngiat in ah, o makaite a kipan ah Topa, gam sungah Zogam galkapte tungah cidam ludamna, lungnop suahtakna hong pia inla Topa, a lamdang in ah Topa, amaute i kalsuanna, a vaksuk vaktohnate ah ngaihsut hoihte Topa, nangman hong guatsak in ah Topa, ngaih idea thakte nei ngiat in ah Topa, ko i ka minam galkapte uh hangin ah Topa, ka minam uh, o ka gam ka leitang uh, ka gamgite uh hoihtakin ah Topa bit ngiat a, o ni khat ni tak ciangin ah hun bang hun bang hun ah, o galte hong pai tak ciangin ah a zo tawntung dingin ah Topa, nangmah mah in ah thahatna thupha zong hong guan a kitangsam, o van a kipanin ah Topa, thau a kipan a kitangsamna khempeuh Topa, nangmah khutsa kong ap uh hi. O Topa, nangma hopihna, nangma ompihna kisam ung Topa. A lamdang in ah Topa, hong ompih tawntung in ah Topa, na vantung mite Topa, na cingsak tawntung in ah, amaute om omna ciat ah Topa, na vantung mite na cingsak in ah, a lamdang in ah, lau a dip kan a zo mei-am huih sia guah sia tawh tong kipelhsak in ah, a lamdang in ah Topa, nangmah mah in ah Topa, na ompih ngiat in Israel-te na panpih mah bangin, na ompih mah bangin ah Topa, ka Zogam galkapte uh a kipan ah Topa, makaite khempeuh Topa, nangman thupha hong pia ngiat in ah Topa, hong kalsuanpih ngiat in ci-in ah, sihna pan hong thokik Nazareth khua Jesu min ah kong ngen vanglian Topa ka Pasian aw. Amen, amen. Lungdam ei. Hih lai-ah Lian Mung Guite in ah star 20 hong pia leuleu ei. Ua, den a kong lawh khak lo star hong piate zong nakpi takin ah lungdam in ah, hih lai-ah Sian Piang in ah hanciam toto ni ei, aw ute. Ko na tate na naute uh ah din hong hanciam un maw. Ko zong hong hanciam toto nung ci ei, lungdam ei, hi ei, hi ei, ta. Hanciam toto ni ei. Den a i ticket ai kei leh i lucky draw pen Tulsa ah, Masu kiangah zong zing a thai a kingah ding bek tham lo in ah, Zosai khempeuh ah zong hong kizuak ding, tua bek tham lo in ah, Tulsa ah nupi, a citak mahmah, Zogam Zomi a vei mahmah, Kimboih Pasian tanu kiangah zong hong kizuak, hong kilei thei ding maw. Tulsa a diakin ah, Tulsa lamate Kimboih Pasian tanu kiangah zong kingah ding. A sawt lo in ah, zing a thai ah, Tulsa panin zong, Zosai khempeuh ahi zongin bek tham lo in ah, a diakin ah Masu le hih lai-ah Kimboih Pasian tanu kiangah zong kingah ziahziah thei ta ding hi cih. A diakin ah Tulsa omte tungah hong tangko hong gen nuam ung ei. Tua hi in ah Zogam phuh nading ah tha hong pia khawm ding ah lamen hang in, Zogam phuh nading ah hanciam khawm ni cih, Topa min tawh kizawn hang in ah, tu in ah la khat ngai khawm in ah tua tawh i hunte a hial bawl toto hi ni ei. Topa in Zomite thupha hong pia ngiat hen uh. Sun pha un la, zan pha un la, zing pha un la, Topa na hong ompih ta hen uh. Cidam in ah zing ciang kimu kik ni maw. Siapa